Masalah zakat fitrahnya pertemuan yang kedua kali. Pertemuan kedua kemarin malam kali 3 pertemuan kali kita bahas tentang masalah anak menerima zakat daripada orang tuanya. Kemudian yang kedua ada masalah zakat fitrah orang yang makan jagung, artinya tidak sesuai dengan makanan pokok umumnya. Kemudian yang ketiga ada masalah menzakati anak yang di luar daerah ataupun di pondok pesantren. Kemudian yang keempat membayar zakat kepada orang-orang yang ada di pondok yang sedang ngaji ataupun sebagai pengajar. Yang telah disebutkan kemarin malam sudah jelas. Kemudian untuk malamnya kita coba jawab. Pertanyaan yang pertama adalah masalah siro urang dalam membayar zakat fitrahnya. Terjadi dia punya harta sebahagian yang lebih daripada makanan pokok hariannya. Karena hidih wajib dah bayar fitrah, terjadi uro rayanya getanya na lebih makanan. Jadi lebih makanan hari raya malam dan hari raya. Lebih makanan ukuran yang getanya baju. Jadi ubina harta getanya lebih makanan yang terjadi tablo ba uro malamnya dan uro raya. Maka wajib getanya dapat ubi jaga fitrah. Wa amma adapun bak sira urang yang hana makanan. Artinya goyan hana harta. Sapu hana, tano hana, belang hana, geli hana. Pakaian hanya yang dipakai cuman di badan. Kemudian tempat tinggal pi hana sapu na. Makanan pun untuk hari malam hari raya dan uro raya sekedar pas-pasan. Maka bagi urangnya hana wajib gebayar zakat fitrah. Benar. Tapi sebaliknya. Maya terjadi na lebih makanan ataupun harta gedanya lebih daripada tapajuh malam dan uronya, maka wajib letanya untuk tabayar zakat fitrah. Kemudian yang kelih nang surah, yang kelih surah ji lebih sebahagian. Na harta gonya. Na harta ataupun na makanan lebih ukuran daripada malam dan hari raya, cuman lebih je tidak mencukupi untuk dah bayar zakat fitrah, hanya sebahagian yang lebih. Apakah wajib memberikan sebahagian? Contoh yang wajib baknya si are setengah lebih leboh ciku. Taruhlah menyetapur dengan kilo 2 kilo 7 ons. 2 kilo 7 ons wajib. Yang menyetapur dengan kilo. Ka 2 kilo 7 ons. Yang na rupanya si kilo saja yang lebih. Apakah 1 kilo yang wajib si tajuk kejaket ataupun hana wajib? Maka sebagai jawaban, nyan masih diwajibkan memberi zakat. Walaupun hanya 1 kilo. Karena nyan yang lebih. Jadi nyan yang lebih, maka wajib tajuk jaket ukuran yang lebih. Walaupun hana sempurna, terus 2 kilo 7 ons. Hanya lagi yang perkiraan ni. Jadi yang na harta lebih daripada makan untuk kebutuhan malam dan hari raya cuman 1 kilo beras. Yang lain tidak ada. Maka hukumnya wajib juga diberikan 1 kilonya. Mana? Nampak kan? Disebut dalam kitab wa man lam yusir bisa'in. Sira urang yang hana mampu untuk gebayar saboh sa. Bal bi ba'dihi yakan, tapi dengan sebahagian ji yang mampu. Maka puna wajib wujud sebahagian lazimahu zalikal ba'du muhafazatan ala wajibi. Maka wajib akan hirawulnya oleh demikian sebahagian karena untuk menjaga di atas yang wajib. Untuk memelihara di atas yang wajib bayar. Walaupun sekilo yang lebih tagai daripada makanan harta untuk kebutuhan uronya. Kakak wajib juk 1 kilo. Yang lain kakak hana? Karena hana lain. Yang na citoknya yang lebih yang harta. Ukuran 3 kilo ber saja. Yang yu 2 kilo 7 on. Yang lebih cuman 3 kilo. Maka 3 kilonya wajib juk cit.
Rawahu Abu Hurairah, telah riwayat akannya hadis oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pun begahin Nabi, wa idza amartukum bi amrin, maka apabila aku perintahkan akan kalian dengan sebuah perintah, fa'tu minhu mastata'tum, maka datangi olehmu, akan kerjakan olehmu daripada perintah aku akan barang yang aku sanggupi. So, ke teleponnya. Assalamualaikum. Siap. Ya. Oh, yang belum tanam tu. Ya, tengah buat dia. Mana mentaman akak belum juga karankan telefon. Padi meter. Padi meter. Oh, 5 meter ya. Dia betul. Jadi kalau Pueblo tanah Jawa Timur Daya Pueblo dengan bentuk kebun di Kampung Perhak Sangan Kirun. Drone ni dengan sejumlah 5 meter seharga 1 lebih meter. Kalung blow ni ke? Dia betul. Jadi no aku ni tanah yang long blow-nya ke. Payah nak ke tanah yang long blow-nya. Ke daya Tengku. Get kalung terima. Dia penan kaget tu. Okay. Assalamualaikum. Nah, jadi yang selesai masalah tanya tentang masalah masalah getanya walaupun kelebihan harta tapi tidak mencukupi ukuran zakat fitrah, maka ubina yang kelebihannya wajib tajuk. Ya, lebih mesti yang 1 kilo lebih daripada makanan pokok malam dan hari lebarannya. Maka wajib juk 1 kilo walaupun hanya tuh 2 kilo 7 ons. Karena berdasarkan hadis Nabi, wa idza amartukum bi amrin, maka apabila aku perintahkan akan kamu. Ya, masya-Allah. Tunggu fi asgah remang nasi. Nah, bi amrin dengan satu perintah, fa'tu minhu mastata'tum. Ya, niscaya maka datangi olehmu daripada akan apa-apa yang telah yang kalian sanggupi. Ya, lagi. Ya, remang nasi yang tunggu fi asgah meh. Masya-Allah. Jadi lagi kan. Jadi berdasarkan hadis Abu Hurairah, kita diperintahkan kata Rasulullah, apabila aku perintahkan sesuatu, ya kah, maka tunaikan akan apa-apa yang kalian sanggupi. Artinya seperti zakat fitrah tadi, yang diwajibkan 2 kilo 7 ons. 2 kilo 7 ons. Yang punya kelebihan cuma 1 kilo. Maka 1 kilo itu pun wajib diberikan sebagai zakat. Nah, yang lagi. Jadi bukan berarti meyahana truh ukuran 2 kilo 7 ons berarti hana payah habis, tidak demikian. Jadi wajib juga diberikan. Ya, sesuai yang dia ada kelebihan. Ya, mana? Kampan. Ya. Kemudian perayaan yang selanjutnya, ya, masalah memberi zakat kepada orang non Islam, ya, orang kafir. Ya, menjadi kai pegah non Islam. Non Islam sama kafir, non Islam juga. Ya, non Islam juga kafir. Ya, jadi tajuk zakat kepada orang kafir kiban hukum di. Ya, kafir untuk toleransi karena hidup berdampingan. Apakah zakat boleh diberikan kepada kafir? Maka menurut dalil dalam kitab Kifayatul Akhyar, la yajuzu daf'u zakati ila kafirin. Tidak boleh memberi zakat kepada orang kafir. Ya, bahkan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis Nabi, li Mu'adz radhiyallahu anhu, Rasulullah melarang memberikan zakat kepada orang yang non-Islam alias kafirin. Tidak boleh. Itu ada referensi dalam kitab Kifayatul Akhyar. Jadi jangan dibawa-bawa toleransi. Masalah toleransi bukan bab agama. Agama tidak ada toleransi. Artinya tidak ada di dalam masalah toleransi dengan itu dalam urusan agama. Urusan agama dia, urusan agama kita, urusan kita. Jadi jangan dianggap ini harus ada toleransi, saling menghormati. Ketika mereka berhari raya maka ikut berhari raya juga dengan mereka, tidak demikian. Itu bukan toleransi namanya.
Jadi toleransi yang sebenarnya memberi hak sepenuhnya bagi mereka untuk mengerjakan urusan agama mereka. Menanci urungnya, jadi memberikan hak sepenuhnya untuk kita untuk mengamalkan hak urusan dalam agama kita. Itu baru nama toleransi. Ya, kan nanti harus menjalani ataupun sama-sama untuk punya bahasa kita tak capluk but go. Hanya kan toleransi dalam agama kita. Jadi yang kan toleransi memberi hak sepenuhnya. Hanya lagi kan baru toleransi. Ya, jadi zakat tidak boleh diberikan kepada non-muslim. KB. Kemudian pertanyaan selanjutnya, apakah boleh memberikan zakat kepada orang yang tidak melaksanakan solat alias orang yang fasik? Ya, apakah boleh diberikan zakat kepadanya ataupun tidak? Ya, maka sebagai jawaban, tidak diperbolehkan. Tapi jikalau diberikan, maka hukumnya sah. Jadi boleh diberikan, tetapi bukan diberikan kepadanya langsung. Baik tajuk langsung. Pecit tajuk kepada kepada wali ji. Maksudnya orang yang hana semayang. Tajuk ji seneh zakat, mana seneh zakat ji fakir ataupun miskin. Jadi awak tajuk zakat le tanya baik tajuk langsung bak ji. Pak cik tajuk le tanya bak wali ji. Menyo ji hana semayang nayah bak ayah ji yang tajuk untuk juk ke ji. Menyo hana ayah na pak nek ke bak pak nek ji untuk juk ke ji. Menyo hana pak nek le ke ban ke bak wali am. Lagi contoh no na pak kecil tajuk bapa kecil juk ke ji. Kana ji hana hak untuk terima bahkan kana ji hana silahudil wal mal. Hai pelara agak harta dan agama. Agama hai pelara dah semayang kena. Maka baik juk baji. Mami ya kagejuk ke bandungku. Sah juk jaka kurang. Ya kagejuk tetap sah. Hanya masalah kagejuk tetap sah. Yang penting dia adalah orang yang berhak untuk diterima zakat. Artinya naseneh yang lepas. Baik fakir maupun itu miskin. Yang harus kita pahami. Nampak kan? Jadi referensi jina dalam kitab. Nampak ke pegah. Bak masalah juk jaka gurung pasal yang sah ke kira. Kah? Hal yu'tauna minha wa hal yu'tauna ma'a tarkil hirfatil laikah amla. Fa ajaba maka menjawab bi anna Nawawiyya dengan bersungguh Imam Nawawi wa ghairahu dan lainnya Nawawi sarahu menerangkan oleh mereka itu bi annahu dengan bersungguhnya perayaan ya juzu i'ta'u zakati lil fasaqah. Boleh memberikan zakat bagi orang yang fasik. Contoh kata riki solat seperti orang yang meninggalkan solat. In wujida fihim syartun syartu istihqaqiha. Jika diperdapatkan pada mereka itu akan syarat tuntut haknya zakat. Memang dia ada jatah mustahil zakat. Dia fakir ataupun miskin. Maka boleh cit nyata-kedi tajuk kepada iaitu orang yang hana sembahyang. Tengku Muhammad Wali yang lagi yang penting. Yang lagi yang cerita haji. Cerita haji punya tajuk je tapi baik tajuk badrau yang lebih good. Puji tajuk di bak wali ji karena ji orang hana silahudil wal mal. Jadi hana hak untuk pakai harta artinya bertajuk bak si wali itu yang memberikan kepada si orang yang hana sembahyangnya. Manalah kira-kira tapi punya tajuk boleh. Sah-sah saja punya tajuk yang penting ji adalah mustahil zakat. Yang cerita ji. Tambah kan? Mana? Kemudian pertanyaan yang selanjutnya. Seorang meninggal sebelum membayar hutang zakatnya. Bagaimana hukumnya? Seseorang meninggal, dia meninggalkan hutang dan juga meninggalkan zakat yang belum dilunasi. Tirauru mati. Zakat dalam gobi, kemudian hutang pina bago. Kena gemutang bago, hana bayar lom, mati. Kemudian na zakat ko yang kawajib gebi, kawajib gebetebit. Hana merempok bayu, kamu meninggal koknya. Nyan goknya kiban harta daripada si mayatnya. So tak utamakan, pun tak utamakan bayi hutang manusia ataupun tak utamakan bayi zakat dileh. Segata ulang-ulang. Tira orang meninggal. Leh meninggal na kewajiban dua buah tu yang hana gebubut dah. Yang pertama hutang gop hana bayu, yang kedua zakat katro hana bayu. Sedangkan harta na jino kan. Dan hartanya terkedi gejuk ke
ke jaket, hana menumpuk je ke hutang, hansip. Terkedi ke bayi hutang, han je ke pedebik jaket, karena hansip. Ya, jadi banyak cara begitu. Puta bayi jaket ile, puta bayi hutang ile. Ya, maka sebagai jawaban adalah yang pendapat yang dikukuhkan adalah mendahulukan zakat terlebih dahulu, tapi sebahagian pendapat wajib tak dahulu bayi hutang ile. Ya, jadi pendapat yang dikukuhkan adalah yang pertama wajib gebayi jaket ilaju. Masalah hutang hana kakak hana benda bukan mahna harta le. Nyan saga yang na harta. Maya tak bayi jaket, hana menumpuk bayi hutang. Maya tak bayi hutang, hanya tak bayi jaket. Hansa happy. Maka bagi orang yang model lagi yo, nyan geutamakan pendapat yang pertama untuk bayi zakat je le. Nyan kah. Cuman sebahagian pendapat gepega bayi hutang le. Karenanya adalah hak dengan manusia. Ya, buka takalan referensi dalam kitab Syarah Mahali disebutkan lawi jtama'a zakatun wadainun. Jikalau menghimpunlah zakat wadainun adamiyin dan itu utang anak Adam fi tirkatin dalam satu pertinggalan hartanya. Sira urang kam meninggal na harta. Tapi ji na dua buah kewajiban yang wajib bayar zakat dan bayar hutang. Ya, bi'an mata dengan bahwa mati ia qabla ada zakat, sebelum menunaikan zakat. Yang mana didahulukan? Quddimat taqdiman lidainillah, nisya didahulukan akannya zakat akan sebagai mendahului bagi agama Allah. Ya, lidainillah bagi utang Allah. Ya, karena membayar zakatnya utang dengan Allah. Menyamanan mesti terdahulukan bayar hutang Allah dulu ketimbang bayar hutang manusia. Ya, mana? Wafil hadis sahihain dan tersebut dalam hadis dua yang sahih. Fadainullahi ahaqqu bil qada. Maka bermula utang dengan Allah itu lebih berhak untuk dibayar. Jadi hadis Imam Bukhari dan Muslim riwayat beliau berdua bahwa fadainullahi ahaqqu bil qada. Utang dengan Allahnya lebih berhak untuk dibayar. Wa fi qaulin dan tersebut pada satu kaul yuqaddamud dainu. Didahulukan akan utang. Jadi nasabah pendapat dia, walaupunnya adalah pendapat yang lemah, tapi pendapatnya mengatakan lebih baik mendahulukan utang le. Bahkan tak bayi utang le, utang manusia. Li'iktisaril adami, iftikaril adami dikarenakan itu hajat anak Adam. Wa ihtiyajihi dan berhajatnya anak Bani Adam. Wa fi qaulin, bak sabah pendapat dia, pendapat yang gelap, yastawiyani. Menyamai keduanya. Bayi setengah tahu apa ni. Bayi jaket setengah, bayi hutang anak Adam setengah. Fayuza'ul malu, maka dibagikan akan harta alaihima di atas keduanya, hutang Allah dan hutang manusia. Bahkan alasannya pendapat yang gelap lagi yang payah tak bagi dua, payah tak tauzi, payah tak bagi dua tabayi hutang dengan tabayi jaket. Lianna zakata ta'udu faidatuha ilal adamiyyin aidan. Karena alasannya zakat itu kembalilah faedahnya zakat kepada anak Adam cid. Ya. Hai jakat ke tahu ke jakat kan ke anak Adam cid, hutang ke anak Adam. Yang mana jakat ke anak Adam cid tapi. Maka pendapat yang gelap bagi sama seperti. Ujuk utang bayar zakat setengah, harta peninggalan kan, kemudian bayi utang gop setengah. Supaya ingat adik itu. Mana. Tapi pendapat yang pertamanya yang dikukuhkan dikarenakan dalam hadis disebutkan fadainullah ahaqqu bil qada. Mana? Nampak diulang tergetik sebagai yaitu kesimpulan bahwa apabila seorang mati kemudian dia meninggalkan dua perkara. Yang pertama, meninggalkan hutang dengan manusia belum dibayar, kemudian meninggalkan itu zakat belum dibayar. Jaket hana merumpuk bayi ka meninggal, hutang gok kalau merumpuk bayi ka meninggal. Kemudian harta peninggalan. Maka ahli waris hana hak untuk bagi hartanya. Puji payah bayi, jaket dan hutang le. Rupanya harta yang tinggalnya tidak mencukupi untuk membayar kedua-duanya. Menyaga bayi jaket, hantik ke bayi hutang. Menyaga bayi hutang, hantik ke bayi jaket. Maka yang mana yang didahulukan? Maka yang didahulukan adalah membayar zakat dulu. Maka membayar zakat dikarenakan alasannya adalah utang dengan Allah lebih mesti didahulukan ketimbang dengan utang manusia. Karena berdasarkan hadis sahih, hadis itu dua yang sahih, fadainullahi ahaqqu bil qada. Maka disebut oleh riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim,
Fadainullahi ahaqqu bil qada, utang dengan Allah lebih hak untuk tabayyi. Ya menang. Yang pendapat yang pertama dan nyo Allah yang kuat. Jadi bayi utang Allah le. Bayi utang dengan baru dengan manusia. Mia hana ali hang tep kakahan ke mana begal man. Ya, karena hana li harta ke mana begal. Ya. Ya, cuman nasabah pendapat tu yang mengatakan kebalikan. Wa fi qaulin disebutkan pada satu kaul yuqaddamud dainu li iftikaril adami. Jadi giu dahulukan bayi utang manusia ile. Ya, karena menghajak manusia kepada utangnya. Ka. Cuman nak kaul yang ketiga, wa fi qaulin dan nak kaul sabote pendapat yang ketiga, nya juga iaitu pendapat yang lemah. Wa fi qaulin yastawiyani giu pu sama bandua. Artinya giu tauzi berarti bagi harta yu. Bayi zakat setengah, bayi utang setengah. Ya, menang. Ya, alasannya bukan karena zakatnya juga kembali kepada anak kembali pada anak Adam, iaitu orang yang mustahik zakat. Nyan ban. Jadi kesimpulannya lagi kan, ya sira orang meninggal na dua buah kewajiban, bayi zakat dengan utang dengan Allah dan bayi utang dengan manusia, maka dahulukan utang dengan Allah berdasarkan hadis dua yang sahih benar. Utang Allah lebih berhak untuk tunai ketimbang dengan utang manusia. Ya, wallahu alam. Kah. Ya, pancara. Ya, kemudian yang terakhir. Ya, pertanyaan yang terakhir Taci coba jawab. Si ada baru terbuka tanya jawab secara langsung. Zakat fitrah memakai uang. Ayo payah dengar begitu. Ben tu dengan si aat ni tayang zakat mulai pun dah buka bulan Ramadan zakat ngempeng lebih-lebih deh. Kan? Hai cái ban begat mà tabak yang nontonnya tanya pi kau rung tak thở deh. Ladung tamang si aat tadi. Leunya enggak debit. Kan? Mami balaing kadang tre-tre ke mau wallahu alam mana tu yang inti ji kan. Jadi selalu ada pertanyaan masalah juk zakat ngempeng. Boh zakat fitrah ngempeng yang kiban. Kan? Hanya malamnya bertuntas berarti. Taci baca referensi-referensi supaya mangat je lah. Jika lang kena hati. Jadi boh zakat dengan peng. Kah? Boh zakat dengan peng keban hukum ji. Hukum ji yang menurut dalam mazhab Syafi'i hanjit. Titik habis. Dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab kita yo hanjit boh zakat dengan peng. Jaga fitrah tetap dengan makanan pokok yang dia paju. Yang tabuh. Kah. Cuman, na pendapat dalam mazhab Imam Hanafi. Jit tabuh dengan peng. Jit tabuh dengan peng. Cuman, yang giyu kurs ji, baik dengan kurs ber. Baik dengan nominal ber, tak hitung peng ji. Baik tu padi 2 kilo 7 on ber. Tak gantung dengan peng. Kekemunan surah ji. Dalam mazhab Hanafi, jit iaitu tak gantung dengan peng, tetapi memakai harga gandum ataupun harga kurma. Sebanyak 3,8 kilo. Jadi, 1 kilo 8 on berarti. Ti mia tablo gandum 1 kilo 8 on padi. Nyan ngen peng nyan, yang ukuran 1 kilo 8 on nyan. Yang wajib tajuk zakat ngen peng. Bek dah ukur ngen ber 2 kilo 7 on. Yangขึ้นกาmenyalahi pun menyalahi. Getanya tak taklid ba mazhab Hanafi. Awat tak cok kur ji ka kur mazhab Imam Syafi'i. Jadi hanji mana? Menya kena dang mazhab Hanafi dang babe juga masalah zakat ngepeng. Na pupu. Tapi maka ji hino guyukur ngan gandum ataupun kurma. Kan? Jadi mengan gandum sebanyak 1 kilo 8 on. Nyan timang 1 kilo 8 on padit yang kira-kira harga ji. Dum yang ke ne petubit zakat peng untuk nujuk sebagai iaitu zakat fitrah don. Ngan hukum dia baru sah karenanya menyatadang bak pendapat mazhab Imam Hanafi. Ka jino tak eutu gepegah lang kitab qala al-Hanafiyah. Berkatalah mazhab Imam Hanafi, tajibu zakatul fitri min arba'ati asya. Wajib tajuk zakat fitrah daripada 4 perkara. Kalau kena dalam mazhab Hanafi wajib juk zakat fitrah bak 4 boh perkara. Yang pertama hintah, hintahnya gandum. Wasyair sejenis gandum cik. Watamar itu kurma. Wazabib itu anggur yang kering. Tamar kurma kering, zabib anggur kering. Nyan dalam mazhab Hanafi. Jut tajuk zakat katanya, zakat fitrah bak 4 boh macam. Ingat kata. Yang pertama
hintah gandum, syair itu sejenis gandum cip, tamar kurma kering, dan yang keempat zabib. Zabibnya adalah anggur kering. Yang kenyang tajuk dalam mazhab Imam Hanafi. Cuman kadarnya padit. Ya, kalau menurut kadar yang pada waqadruhan nisfu sa'in. Kadarnya zakat fitrah buno itu setengah sa daripada hintah. Menyatakan tajuk gandum yang setengah sa macam kabire. Gandum kaget hagli. Jadi menyatajuk hintah yang gepegah setengah sa macam ukuran ji. Dan menyatajuk syair. Kemudian tamar dan zabib buno, syair, kemudian tamar kurma kering, kemudian zabib itu anggur kering, yang guyujuk sa'on, saboh sa' berarti guyujuk. Ya, tuman pun saboh sa' yang tungkui kamu pihak nampuk. Ya, kenal. Wasa'u inda Abi Hanifah, dan bermula satu sa' di sisi Abi Hanifah, sama niatu artalin bil iraqi. Itu 8 liter dengan sukatan liter nanggro Iraq. Yang 8 liter. Kan liter ni liter nanggro Iraq ni. Ya, nah 8 liternya gen sabosa. Nya menyatakan perbit syair ataupun tamar ataupun zabib. Tamar kurma kering ataupun anggur kering. Yang tak suka. Itu sabosa. Ya, sabosanya 8 liter dengan liter nanggro Iraq. Cuman saboh liter nanggro Iraq ya keban. Waritlul Iraqi mi'atu wasalasuna dirhaman. Dan bermula satu rital nanggro Iraq itu 120 dirham. 120 dirham yang sabar liternya. Liter nanggro Iraq. Dia dapat sopeng dirham. Let peng dirham 120 ni. Maka wayusawi. Maka menyamai. Padik menyamai. Berarti leher kilo 800 gram. Gimana kan? Leher ribe 800 gram. Ya leher ribe 8. Gimana kan? Leher ribe 800 gram berarti leher kilo 8 ons. Ya. Gambar kan? Du fi al-qimah diberikan akan qimahnya. Wa yajuzu indahum ayyu'tiya an jami'i dzalikal qimah. Dan boleh di sisi mereka itu, mazhab Imam Hanafi, bahwa diberikan daripada sekalian demikian qimah akan dirham ataupun dinar ataupun fulus uang kertas gitu, au urudan dan barang-barang yang lain, wa masya'a dan barang-barang yang dikehendaki. Bahkan alasannya li annal wajiba fil haqiqah ighna'ul faqir. Kenapa sungguh yang wajib pada hakikat adalah untuk tapu kaya orang fakir. Yang mana jut cit tajuk ngempeng. Jut cit tajuk ngan dirham, jut cit tajuk ngan dinar, jut cit tajuk ngan fulus, fulusnya uang. Ya, maka kurji yaitu ukuran leher kilo 8 on gandum ataupun kurma ataupun anggur kering. Yang keyan. Jadi ni cok ju kurma padik ni kira-kira na kurma mesti kurma sukari. Leher kilo 8 on. No timang tu leher kilo 8 on. Yang padik ni harga ji. Oh itu bit peng 200 padik. 250 ribu misalkan. Yang 250 ribunya ni cok ke ganto iaitu zakat kan nya tekedi ni nya kedi rencana kena juk peng. Nampak ya? Bek ni juk ngampeng ngan yum ber 2 kilo 7 on padik tagai. Maka menyedang bak mazhab Hanafi berhabis dah. Ben tu peng cok rak mazhab Hanafi tapi watak ukuran ji kacok mazhab Syafi'i hanya. Jadi lagi ketentuan mazhab Hanafi ji. Gandum, kurma kering ataupun anggur kering. Beliau ukur kan kacok tatimang ukurannya padi tak yang bak urun mekak kurma. Miana kurma berarti leher kilo 8 on ataupun gandum leher kilo 8 on. Mia tekedi taper ngempeng padi je. Mesti begal leher 100 ribu, yang ke leher 100 ribu juk kupeng. Juk peng ke jaket. Bek ni ajuk leher 100 ribu. Ganto ber. Kamu Kah. Yang kajelah berarti. Nyok kata pecah berarti. Kata pecah jadinya menurut mazhab Imam Abi Hanifah. Siga tu ulang. Kesimpulan ji, zakat fitrah tabayi dengan peng keban hukum ji. Hukum ji, yang menurut dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, nyo tidak diperkenankan dan hanasah tabayi dengan peng. Kata boleh? Ya, hanasah. Ya, yang benar. Teman yang menurut pendapat mazhab Hanafi sah tabayi dengan peng. Tapi ukuran ji bek ukuran dengan bek ukuran 2 kilo 7 on yang kena bayi je ke fitrah.
Pusit dengan ukuran lagi dalam mazhab Imam Hanafi. Dalam mazhab Imam Hanafi, tajibu zakatul fitri min arba'ati asya. Wajib mengeluarkan zakat fitrah daripada boh macam unsur. Yang pertama hintah gandum, syair sejenis gandum cit, tamar kurma kering, zabib iaitu anggur kering. Nyan macam yang jut dapat tubik jaga fitrah menurut mazhab Hanafi. Hanaruh breh. Dia hanaruh breh. Ka. Mam kadar je padi. Maya hintah setengah sa' berah. Menyo tekedi syair, tamar dan zabib nyan geyu saboh sa'. Ka. Teman saboh sa'nya padi saboh sa'nya maya dengan sukatan. Hokap no? Maya dengan sukatan iaitu maya dengan sukatan nanggro ira 8 rital padi 8 liter sukatan nanggro ira. Nyan lagi kan. Maka menyamai 8 liternya di dengan sukatan nanggro ira. Maya tapa dengan kilo katanya sejumlah 1 kilo 8 ons. Di 1 kilo 8 ons. Maka je anak buku. Dah wayajuzu indahu boleh di sisi mereka itu mazhab Hanafi ayyu'tiya an jami'i dzalikal qimah darahim wa dananir wal fulusan wa urudan. Juta ganto dengan dirham harga iaitu pekan kurma kering ataupun anggur kering ataupun gandum. Menanci gandum 1 kilo 8 on padi. Watai pula sekian nyan kenyan ukuran yang tajuk jakut dengan peng. Baik nah rencana juk peng tapi takur dengan breh iaitu dalam mazhab Imam Syafi'i. Nyan berarti tidak diperkenankan hanasah jakut ni. Dia punya kata taklid mazhab Hanafi silahkan tapi dengan ukuran lagi mazhab Hanafi. Wallahu a'lam bishawab. Yang tak selesai. Mudah-mudahan masalah jakut dengan peng, juk jakut fitrah dengan peng lagi kejadian. Membarokan ke bandukui kamu juk dengan jakut dengan peng kan. Tapi mecak ukuran beri, bakal ke hanasah padi. Bayar boh lain. Padi na 5 ton kar pegat lagi kan ke tak kali ju 5 gaboh lain. Tajuk ke fakir ataupun miskin. Dengan kurs iaitu gandum, kurma kering ataupun anggur yang kering. Maka silakan. Yang baik nekur dengan 2 kilo 7 on beri. Pujit 1 kilo 8 on gandum ataupun 1 kilo 8 on kurma kering ataupun 1 kilo 8 on anggur kering. Yang lagi kan? Wallahu a'lam. Kajit, jino tak buka tanya jawab mentang. Di malamnya awal tak Melayu becut. Awal tak Melayu biasa awal tapi kan. Yang mana insya-Allah. Silakan mungkin yang kena temayang ataupun nak kena tambahan surah silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli alaihi. Okay. Pembukaan pertanyaan Mbak Dun je tunggu. Tentang keberkahan ni Mbak Wati tahu tunggu. Dia penasaran sih yang kan. Yang bagi yang mutumai berkahnya. Berkah 6 tu bagi orang yang menghid ataupun bagi orang pungo yang baju hubu di tak tahu. Jadi menurut tak pahami yang kuisaan tentang masalah itu keberkahannya tasaharu. Tasaharu fa inna fi sahuri barakatun. Pegali Rasulullah makan sahur olehmu. Artinya bersahurlah kamu karena basungguhnya dalam sahur itu ada keberkahan. Yang bagi saya bagi orang yang berpuasa. Karena ilaji punya ilaji getanya tak paju sahurnya saban lagi getanya tak sembahai tak tidur kailulah di ketika menjelang zuhur untuk membantu bangun malam hari untuk melaksanakan qiyamul lail. Jadi tak paju sahur menanci. Mangap bantu getanya sehingga hotel ura ada puasa. Yang lagian yang kagubah. Mam ya uri nang hit nam rempok. Yang secara lahir hana ada guisan, hana merumpuk. Urung pungo hana merumpuk adanya. Jadi yang merumpuk keberkahannya ke bagi urung puasa. Beda dengan sunat mano uro raya. Hanya lain ni deh. Menyobak surah mano uro raya. Sunat getanya mandi di hari raya.
Karena ide hana gepegah sunat mandi untuk jak semayang raya. Kemana gepegah ide? Wajib sunat mandi di hari raya. Menan ada urinang head maya gemana merompok pahala. Urinang head hana jak semayang gemana bab bengah raya merompok pahala. Yang lagi haji. Yang beda masalah. Dia beda masalah. Kita kan gepegah kan untuk urung yang semayang. Wajib mandi di pagi di hari raya. Mudah-mudahan lagi yang kana ile secara zahir lagi. Maka dan surah yang hulum yang tajikan dalam tu ke. Mana nunggu isan yang kana ile tentang masalah sahur yang keberkahan yang adalah bagi orang yang berpuasa. Karena tak tinjau ilat ini. Ilat gepegat lagi orang bak wate menjelang siang kailulah untuk membantu bedah wate siang hari menanci sahur. Sahurnya untuk mentuanya dalam berpuasa. Yang mana yang kana deh. Beda dengan bab semayang raya. Semayang raya ada urung mehi pun bab mano raya ada urung mehi pun merumpok pahala. Saya kagak mano bab uronya. Bab uro raya. Wallahu a'lam. Menan berarti tunggu ihsan yang kana. Okey, tunggu. Gad, silakan yang Komal, kebetulan yang lagi Bang Walid. ramainya. Gad. Tapi silakan yang di Komal ile juga deh. Silakan. Ramainya. Je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan tunggu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tunggu akhyar. Silakan. Salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Masalah zakat bunuh dan kurang bayi ngempeng. Hino dari amal zakat kedro kadi siapkan bahwa sanji per kepala 20 ribe. Yang kiban hukum sedangkan yang ke amal zakat sendiri yang perboleh bahwa sanji 20 ribe per kepala. Maka aji kan mono tunggu akhyar. Jino problem katanya pakan. Karena hino na padi boh masalah yang masalah zakat. Termasuk kan amil zakat yang jahil. Wate ka jahil amil zakat ban sabohnya merah-rah katanya. Mau masalah tu mendu. Maka yang sebenarnya amil zakatnya hanya jahil. Burung yang upum. Ataupun buna tukang komando siro. Masa amil zakat kagak pegah lagi kan. Maya gepar dengan peng ber dengan ukuran ber hanya yang kajelah. Cuma yang gepar dengan ium kurma ataupun ium gandum ataupun ium anggur kering je tanah upu. Ukuran pi kan ukuran 2 kilo 7 on. Maya breh lah mazhab Syafi'i ukuran 2 kilo 7 on. Itu siare setengah lebih lebar ciku. Tapi maya dalam mazhab Hanafi, yang maya kurma, anggur kering, kemudian gandum ukuran ni agak bunuh. 2 kilo 8 ons nya lagi yang kali getilti pada ulama. 2 kilo 8 on. Di harga aja. Mana ci bandingnya no? Kurma 2 kilo 8 on. Kurma aku sarinya. Neci bek terpegah kurma ajwa le. Yang padi idang. Kan karat leher tur be. Ya kan? Sekitarnya lah 200 lebih lah. Jadi lagi yang berarti yang tajukkan 20 ribu yum bro. Jadi hanya lagi yang gua ayar ataupun yum gandum je 2 kilo 8 on gandum padi. Nyan ke nyan yang tajuk peng. Walaupun amil zakat kalau pegah lagi hanasah jaga dia. Hanasah jaga dia maka hak yang urutan katanya kan amil zakat ladum jahi. Awak bagi zakat kan yang berhak ke. Nyan pun masalah je lah nang grok. Yang hana jatah ke amil ka pegak-pegak dro amil. Lebut bagi itu ke bayang gelak ro tu. Kan lagi yang diulis syariat. Gejuk tu, jaga kurang yang hana usaha jaga, kajuk jaga. Menancit lagi masalahnya, kagak tentukan, pun tentukan. Kagak cok juk peng ukuran berh dalam mazhab Syafi'i. Jadi kasumsang. Menyatu taklid mazhab Hanafi, taklid babi dalam baca fitrah berarti lagi dalam mazhab Hanafi. Juk ukuran, juk dengan peng karena dalam mazhab Hanafi juk tajuk dengan qimah dengan harga, tapi bak put boh tempat penota gan hentah, syair, kemudian zabib, kemudian putar-putar kurma kering, anggur kering, gandum. Nampak kan? Hanya harganya yang tajuk. Mana nunggu akhirnya
kali tak baca pun hana toleransi ni. Hana toleransi mia tak pegat dia tu secara sungsang. Abo Tiba. kata lah anak tu macam mana nunggu. Kakak hana pada pegat man. Kan Ya. cara tu untuk dapat gelayan. Cara ada pegelahnya mia kena jopeng ne ukur dengan ukuran itu gando. Ukur dengan ukuran itu kurma kering. Bek dengan lep tu lebih kurang ber. Ya mana? Silakan je tanam daleh. Dia kena juk ngedang mazhab Hanafi Hanafu je. Cuman bek dengan harga ber nyam sagai. Ya, Terima kasih nunggu. dia tunggu akhirat. Assalamualaikum Murai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tunggu Taufik, Allahumma salli silakan. ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Murai mana Murai? Masa tanya nak berah 2 kilo 7 on ke Silo Reng. Tapi sama-sama tunggu tajuk ke si A juk ke si B juk ke si. Dari sampai 65 orang. Sah je ke pitah katanya Murai? Ke mana tunggu Taufik? Yang tajuknya nya mustahik zakat urang terimanya. Nya fakir je, nya miskin je. Hai masa Murai kadang-kadang siro masa di antara tanya yang na rezeki masa menan. Kadang pas dayah jamun Murai kan kadang yang na peng siro yang na ngomblo beri. Yang Yang lain fakir mandum. Benar. Je tanah apa je. Dan yang pi payah tadang bak mazhab lain je. Karena lah mazhab Imam Syafi'i hanya juk ke sirau urang je ke. Paling kurang benar herau urang dah juk. Jadi kata juk ke sirau urang kagak je. Je tak taklid mazhab lain masalah tu. Kabarnya hanam daleh. Tapi memang masalah juk peng mana medaleh pakan bagi aku dengan ber. Mayanya tinggal taklid tak tilong dan mazhab lain pu mazhab Nabi contoh je juk ke sirau urang. Kabarnya. Bukan peng Dia berarti kau beri Murai tapi kan Kan. maksudnya sama siro Juga. siapa pakai beri. Mana tunggu Taufik ber je tajuk lagi surah bunuh tapi payah tak taklid mazhab lain je. Karena dalam mazhab Syafi'i tajuk zakatnya hanya ke sirau urang. Paling kurang benar herau urang. Mohon tu je. Walaupun tajuk ber hanya juk ke sirau urang. Maksudnya tak mekat na zakat tajuk ke sirau urang je. Hanya paling kurang benar herau senang dan siapa-siapa senang benar herau urang. Yang menang bukan. Oh tajuk tu sirau urang je. Taklid ba mazhab lain khabar akan selesai. Cuma muya atas surah juk ngempeng hana selesai lah tak taklid. Bahkan hana tak taklid hana sesuai lagi ketentuan kurpeng ji. Muya lagi surah ro tanya ada nama kata taklid ba mazhab lain lagi mazhab bukan Maliki. Yang kasah nya Maliki. Muya Hanafi hantah je lah untuk bahkan karena beda-beda ukuran ji cara juk ji. Jadi muya Maliki nya tajuk sirau urang kasah. Muya mazhab Syafi'i hanya juk sirau urang. Menan berarti tunggu Taufik. God, makasih. Tentang. Di kasah hana masalah salah di itu. Kabar dirama karena tak klik ba mazhab lain. Ge berarti menan. Kiban. Silakan Tengku MY Sirote dengan tak baca DP baru boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengku tanya kan ini kan mazhab Syafi'i. Wate tajuk mau pindah mazhabnya kiban dah untuk selama aja dah pindah lom tiban takkan nyon lampu tanit ati nyon pindah ke mazhab Syafi'i. Hana pindah mazhab. Han untuk nyon ku wate tajuk nyan wate tajuk Yang ke menit. Berarti tani lah mati tanya berarti kata taklid ba mazhab lain. Berarti kata ikut ba mazhab lain. Yang lagi yang. Berarti langsung sampai hanit lagi balik ke Syafi'i lagi hana pindah ke yang mentang mentang. Engkau ada tajuk jakutnya. Jaket tajuk pakai fitrah dengan peng dan ukurannya ukuran lagi mazhab Hanafi. Kakak ukuran kakak tak taklid ju. Bila nu pindah long ke Syafi'i balik. Oh hana. Kan masalah jaketnya naga tak taklid kakaknya naga. Masalah sembahyang lagi ro ni. Salat lagi ro. Puasa lagi ro tu dia. Ya betul. Yang mana? Tak bodoh deku. Nyo tanya mau saja kan 24 tadi. Nyo tanya ayah sama inang mungkin lebaran di Cino, anak nak lebaran tempat lain. Yang wajib boh tanya anak dekat ibu
ayah boh tadi. Yang kata kedin mana tanya Ah, kan. mi anak raya, mi anak ka balik Ni payah raya. lakai din. Oh Ha, ya. Tapi nyan pi payah tadang bak pendapat yang kedua. Pendapat yang jit nakal jaga kerana tengok anak dengan tengok beda tempat. Jiu. ya. Ha, Berarti yang kedin lebih mana le nyo. gad. Yang Hmm. lebih gad anak ide hibu kero, ketanyo hino tabu kero kerana anaknya ka balik. Ya, Tapi yang kadang benar. walaupun balik kan anak kan gak hanak sekilom. Tapi kena jumpa nyo cik on cik kah. Berarti jik tak Kamu boh kita nyo aju. mono tunggu MI masalah wajib tanggung nafkah li tanya mi tegedija hana mampu usaha. Mi oji na jaro nagaki mampu untuk usaha, tapi hana la rezeki nya hana wajib tak tanggung nafkah li tanya. Karena ji mampu go usaha. Wajib ada wajib sahana sama sekali kah hana wajib boleh ke. Nah, lagi yang lagi. Berarti kadang mencara hati sah dengan tedih-tedih Ah, tanya dengan ayah boh anak kan dengan anak yang kah. kan ke intinya mi tak boleh tanya ji telah kaidin. Ya. Karena hanya beda tempat, cuman nyan payah tadang buat pendapat yang kedua. Karena pendapat pertama lah mazhab Syafi'i hanjit nakal jaga. Hanya lagi kan hanya pindah jaga tempat lain. Pak harus ji tempat. malah orang raya hidih ji di Riau ke Boh Riau tanya Jakarta. Adi ji hidih tanya ino mam ya tahu bak tanya je ci dengan cara yang ke tadang buat pendapat yang kedua. Nyam. Oh ya. Ya, terima kasih Tengku lah. Ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Get gue. Ini tak baca taping tema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Pertanyaan ji gue, apa yang dimaksud penyakit in gue? Penyakit ini ya, penyakit ain. Ainnya kan mata, ain. Itu penyakit mata. Penyakit mata, penyakit pandangan. Karena bak siroro urang na pandangan yang luar biasa. Jadi ketika dikalan dengan bak siroro urang dengan pandangan yang penuh dengan kedengkian kadang-kadang nyo katanya akan timbul penyakit. Dengkawi terima kasih. Akan timbul penyakit. Ataupun iaitu na pandangan sirau urang yang gebi pandangan li Allah Taala iaitu pekan pandangan pandangan yang patah dengan kepandang legoknya sehingga jut ke sesuatu mudarat ni. Enggak jut mudarat. Nyana yang penyakit pandangan matanya. Mia surah filem nyamun nak tengok filem bak SCTV le. Filem gerhana. Nak tengok. Syuh ke mata nah. Langsung ipupo orang. Langsung itu orang tu rubah orang. Nyan ainnya tapi nyo kan bak filmnya. Nyo kena pegah na penyakit ainnya, penyakit pandangan mata dengan gekalan dengan mata agaknya sehingga orang lain membahayakan. Nah, orang watai gekalan boh kaya sehingga reut boh kayanya. Nah, orang watai gekalan tipu-pu mesti angoh hatanya. Yang pandangan mata aji yang lebih kelebihan Allah yang luar biasa. Maka orang yang lainnya hati-hati ni. Makanya anak emet yang ubet-ubet, watai tak puja-puja, watai le orang lain, yang benar takkan masya-Allah. Karena orang yang puja anak dia. Kata kalian anak dia, oh ma sihat ni kata tumbun dah kau pulang. Nyambe tua biu iringi dengan masya-Allah. Ya. Jadi bet tua ni putra tu yang. Jadi bet tua tak iringi dengan masya-Allah. Supaya apa? Supaya mangat tertepis iaitu penyakit ini. Bet kenang bak anak katanya ataupun bak orang-orang yang lain. Manalah kira-kira penyakit ini itu ada dan ada dalilnya. Maka mudah-mudahan katanya berjaga oleh Allah daripada penyakit pandangan matanya. Maka bersering takkan waktu naurung puja ataupun naurung kalian dengan pandangan, maka masya-Allah dengan masya-Allah. Jadi insya-Allah nyo akan terjadi penyakit pandangan matanya. Lagi han berarti waleju. Get gue, mudah-mudahan kata jawab. Selanjutnya misa sidro anak mit lahi wate kena azan uroraya. Nah wajib tabuh jaket fitrah ka anak mitnya. Azan uraya apa je? Azan uraya ke bani? Azan malam uraya apa je ya? Azan tubuh uroraya. Azan tubuh. Wajib baju wajib. Hana wajib. Mia lahi malam uraya, lahi bengau uraya hana wajib. Bahkan karena hana merumpuk 2 buah juzuk je. Karena wajib jaga fitrah merumpuk 2 buah juzuk. Juzuk puasa dengan juzuk lebaran itu hari raya. Maka mia sirau urang lahir 4. Lahir
urang mak megang telahi. Kak nyen wajib jo jaket. Bahkan kana haji menumpuk puasa menumpuk malam hari raya pun menumpuk. Menancit tira urang meninggal bak malam raya wajib jo jaga fitrah bahkan kana menumpuk puasa menumpuk malam raya menumpuk. Menan. Kebalikan ji menyo tira urang meninggal malam mak megang. Urang mak megang meninggal hana menumpuk sepuk urang rayanya malam raya hana menumpuk. Nya hana wajib jo jaga fitrah men. Menancit anak mit lahir bak malam raya. Leh terbenam matahari hana wajib jaga fitrah karena hana menumpuk 2 buah juzuk. Lagian berarti. Get. Get gue. Selanjutnya dari Tengku Uli, cara mendapatkan pahala sedekah bagi seorang istri di bulan Ramadan. Sedangkan seorang istri tidak punya harta. Jadi maksudnya istri hana harta. Kemudian manga menumpuk pahala bulan Ramadan. Benar? Mudahnya. Nya lagi lah hadis Nabi. Kebalah hadis Nabi man talaba ridha zaujiha fi Ramadan. Sementang yang tuntut keridaan suaminya di dalam bulan suci Ramadan, nyen kembali deh. Allah berikan a'tahallahu Allah akan memberi akannya si perempuan. Allah berikan kepada si perempuan tersebut sawaba Asiyah wa Maryam. Lagi pahala Siti Asiyah dengan Siti Maryam. Pada jawab. Hana payah harta urina. Makanya urina hana payah fikir ke harta. Hana payah fikir pak kucok pengnya. Pu bisnis ku berlaku. Kasih dengan suami kita yang benda. Yang nana suami, yang hana nak mabuk dia juga. Yang kana kasih dengan suami mentang minta nafkah katanya cari keridaan suami mentang. Wate gua suami benar katanya irmo. Mamnya wanita kari pandai suami gua suami pandai tanya irmo man. Ide kan tahu, ide bulan, ide 40 bulan, ide bulan sehingga yang kelangan. Jadi yang sebenarnya urang inangnya hana payah harda. Pecit cukup dengan mencari keridaan suami. Allah Rabbi. Dalam hadis Nabi. Man talaba ridha zaujiha fi Ramadan. Siapa orang yang menuntut keridaan suaminya di dalam bulan suci Ramadan. A'tahullahu. Allah berikan akan dianya sawaba Asiyah wa Maryam. Pahala Siti Asiyah dengan pahala Siti Maryam. Asiyah, Urma Fir'aun. Siti Maryam, ibunda Nabi Isa AS. Keban pahalanya, nyan gebi kegetanya urang inang yang mencari keridaan suami dalam bulan Ramadan. Maka baik minta pakai bulan Ramadan. Puji minta keridaan. Hana payah harta, hana payah sedekah. Hana payah sedekah haron. Tapi pahala, ubi raya gebi oleh Allah. Pahala Siti Maryam gebi keron. Pahala lagi Siti Asiyah gebi keron. Yang keururina. Hana payah fikir harta. Yang urinang lagian. Maka silahkan amalkan itu hadis daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menan oleh Jul. Get gue. Selanjutnya gue nak tolong jelaskan cara-cara yang hanjut dalam tak bersetubuh. Cara-cara yang baklong tabah sebagai cara yang hanjut. Yang harum pi. Yang harum tabah hanjut tegai. Yang baik itu jalan belakang. Menyorot belakang jalan depan je. Musuh rak ikut. Tapi jalan je depan. Yang dibolehkan. Nyo kan bisa masalah untuk yang gak ngah naga. Nyo yang lu pegah yang harum. Yang harum tok sabah. Ketika berhubungan suami isteri yang baik atas itu lubang belakang. Yang baik rak kenipot. Menyo lain barang kapu jut. Jut rak ikut tapi tujuan ukur hana masalah. Yang baik iaitu lubang belakang yang tidak diperkenankan dan hukumnya haram. Yang lain barang galak kena wajib. Cuman untuk cata cara ji ada adab yang baik ngahana baik. Hanya lain lembab. Dari mio ke harum sabah saga yang harum. Yang lain giban yang galak kena wajib. Kebaik deh. Dalam Al-Quran ke bawah. Biucat ke bang buah deh. Intinya yang harum sabah saga. Yang baik itu yang ke rak kenipot, yang lain hana popo. Cuma masalah adab tu, jadi hanaga dari belakang juga. Kemudian nanti perken baik secara berdiri. Nanti efek je pun efek sakitnya, aspek sakit je lain perkara.
Tapi mian tayang teh yang harum tok saboh tadi. Yang bek rak kenepo, yang lain marang apu je. Yang mana yang kana leo je lagi. Uh, Hmm. Silakan yang di Komal, Tengku Mira ataupun Hmm. Agam. Silakan. Nyaman. Tungku Mira, tungku ane gam. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tungku ane kampung. Nyo lo nak tanya hai guru. Selawut dah dekat tu. Oh ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Allahumma salli alaihi. Nah urun nak tanya hai guru. Yo. Rumah tadara go. Lale guna. Anak depu dosa. Geduk ba mabit untuk menan. Baju tak mabit jom untuk menan. Anak mau tahu anak depu lah. Kelangkan mabitnya kahwin dengan Jawa. Lain kagak cerai. Orang yang duduknya broken kan, nak wajah taganya lah jom untuk nak depu. Iban yang caranya menyerta anu balah jatah tani bayu lah datangnya jok pujut tam terkah. Kau mana putra gedanya taduk sajan mabitnya pucik betul ji. Adik mak katanya ya. Adik maknya. Adik mak katanya. Jadi taduk saja mabit. Nak duduk le mabitnya. Ana aja tiga yak kunjung menan. Ya kunjung. Jadi tanpa sepengetahuan mabit tak cok le tanya menan. Tak cok peng punya, tak cok barang punya menan. Ya. Menan. Jadi wajib dah bayar. Mereka bayarnya pujut hari ino aja gaknya ka menceri ka trip ka ngon. Ka jino yang mana sebenarnya kan bayar wajib tak lakai hala. Tak pegah pati long nak loncok pulan nak loncok pulen. Keban nak nampak Maya hanan puah baru wajib bayar. Tinggal dah lepon nanti. Masalah kau menceri dengan cara dia nak dalah. Pokoknya ada mabit yang tak cok gutanya payah tak telefon kali urangnya memang jauh. Mia tu tak jak pegah hai ju. Mia ke pumaah alhamdulillah mia hanan pumaah ka wajib minta peng bayar kata kau. Mantelangkan tenangkan ke pegahai gore hai punya ketuk kata cok untuk menan cara melikut hana tahu hanam tepu untuk menan boh benda makanan boh mengemandam makanan lain ke pegah payah tak bayar biar setet urungnya telangkan urungnya je hana tempat mono yang geyu lake halal lake rida na rida ron yang pajuh taron ni lang cok taron mia ge ken rida na payah le bayar. Surah bayu je terkedi ke pegah. Ilong hana rida wajib bayu talong. Wajib bayu tanya. Lagi tanya tacu mana gop jamun. Jino kaji kedengku ka sadar ka dajak udaya barokah habis mana gop nangan long jamun. Urang Bangka Belitung. Mana siam gop icu te yompong jamun. Hana dupu-dupu du icok. Ka? Duda kaiba dina ka saleh te terus udaya ngan long dua ngan. Ngan urang Bangka Belitung dia. Adik ka semayang qada semayang hidayah ka bereh. Ka gelah 7 menggua tu. Bukan. Gua oleh gelah pe gua tiga. Nyan watanya ka sadar. Gejak ya laki maah ba urang geturi urang teh manok sepo yang nak gecok jamu. Putra yang gecok dah urang jamu. Ya laki maah. Ya laki rida. Sampai ke begahnya mandung ke pemaah bahkan terharu urangnya karena gua yang ka sadar. Nya ka ke pemaah na wajib bayar. Cuman me keun ilong ha ke pemaah wajib ke bayar. Wajib bayar. Lagi ane ji tungku ne kampung. Berarti lagi pegah-pegah gure-gure lah tu menan pegah payah tak telefon payah tak bayar ni halanya payah pihak nya ka butuh surah gurenya ka butuh. Arti bayar mia tegedi hana ke pemah. Mia ke kenyo kalau pemah ka pupur bayar lah man ka gerida le punya. Arida Saidul Ahkam. Keban? Mamanya guna gurem tu menan setajo terukah ganya puman engko pihaknya tu menan. Tani ke ganya tu menan bohudek. Lanjut. Mia mantang udek lanjut. Payah la kaidin kecuali kamate nya lain dalam surah tu. Mia kamate mia nak ahli waris payah pulang ahli waris. Mia hana ahli waris baru je lagi surah tenelu tanya. Tajuk sedekah tani pahala gegoknya. Nyanjut memang ka hanali ahli waris mia ka meninggal. Mami hai gure punya tajuk lah jum tak pegah punya nalu pajuh taron pulang-pulen pemaahkan pemaah tajuk terkah je kan. Tajuk terkah ke so. Ke gop tajuk. Ke pihak. Oh je punya tabayu pun salah. Nah dalam punya kata tajuk ke urangnya lebih agak dah. Je nak uku. Yang mana? Get kan. Kabar kan. Yang ka sulso ti.
Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan yang lain, mungkin Hai. Ya, silakan. Tunggu Hananan. Ya mute-nya tuh. Ya. Silakan. Yang lain. Mira yang di Baruhyan, silakan. Silakan. Ban cara. Silakan Nuku Mira. Assalamualaikum Tengku. Allahumma salli ala Waalaikumsalam sayyidina warahmatullahi Muhammad wa ala ali Allahumma sayyidina salli Muhammad. Allahumma salli alaihi. Ini Tengku tabuh ke anak yatim tapi anak yatimnya pencaharian ni. Wajib temangan Tengku. Putra nembuh kan. Nembuh Apanya putra. maksudnya? Abah fitrah beri. Ya jok ke anak yatim. Tapi anak yatimnya pencaharian. Anak yatimnya padi naumu ka. Yang lain belah, yang 17 menan. Jadi menurut Tungku Malmira tentang masalah anak yatim kan, anak yatim dia menurut hadis Nabi apabila dia telah balik tidak yatim lagi. Lal yatima tidak dikira yatim idza balagha 15 sinin. Apabila dia telah sampai umur 15 tahun. Artinya apa? Artinya ketika seseorang anak yatim telah sampai umur balik, maka dia tidak dianggap yatim lagi. Ya, kali 15, 17 tahun, kemudian dia miskin dan fakir, boleh diberikan zakat. Ya, kah? Umatim, kah? Nah, jadi lagi anuku Mira, kah? Anak yatim, Mia tegedi ji fakir ke 16 tahun, ke 17 tahun, berarti tidak dianggap yatim lagi. Ya, jadi boleh untuk diberi zakat fitrah kepadanya dengan syarat dia mustahik zakat. Artinya dia fakir ataupun dia miskin. Boleh. Mana pencaharian tu? Nyana pencahariannya payah tak le. Maka miskin dan fakir itu ada dua. Miskin harta dan miskin itu usaha. Fakir juga ada kan, fakir harta dan juga fakir usaha. Maka jika dia ada usaha, setiap hari ada usaha. Kemudian dia mencukupi dari usaha setiap harinya, pembelanjaan untuk kehidupannya mencukupi kebutuhan hari. Jika dia butuh kepada 100.000, maka ada 100.000 bahkan lebih. Maka tidak boleh diberikan zakat kepadanya. Karena dia bukan golongan fakir dan miskin. Yang jika ada usaha. Nampak kan? Ya, tuan jika usaha harta lain pihana. Ataupun harta tapi hansip paju humu ghalib. Kan? Jadi usaha dia butuh 100.000 tapi yang ada penghasilan cuma 50.000, 40.000, maka dia fakir. Jika ada kebutuhan 100.000, jika ada dia 70.000 dan 80.000, maka dia dikatakan dengan miskin. Maka boleh diberikan zakat fitrah kepada dirinya. Demikian Tengku Mira. Silakan mungkin yang lain. Silakan yang lain Tungku Adul, silakan. Yang kena temayang silakan kena gantau-gantau ngorungnya. Biar diganti yang di Komal yang sudah bertanya. Silakan. Ini tiga Mbak Multi, silakan. Ataupun baca taping ladum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Ku Adul. Buka mic, waduh. Assalamualaikum Tengku. Waalaikumsalam, silakan. Selawat 3 terus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nyo nu tayang Tengku. Ya, silakan. Silakan Ku Adul. Wate ku semayang Tengku ke anak rasa tapu hampa dah Tengku puji tiba nyara Tengku berbahagia Tengku. Berbahagia. Wate ku semayang kan hampa matu jimnan. Wadah semayang hana rasa tepu dia. Tadi ketenangan tabu munan juga. Ku pegak Tengku.
Ya, tentu ada. Jadi seseorang yang melaksanakan solat tapi belum merasakan manisnya dalam melaksanakan solat, hampa Mik ni mik. dan lain Mik sebagainya. mik. Mik kira mati Belum nya kuat tang. timing. Mik anaga. Mik anaga. Mik. Ya, okay bang, kada Kak jelas. Kade ngko. Ya, gak napu mati mi ron ku adu sehat. Nyolon tuan Jawa berarti ya taron. Ya, get. Jadi pertanyaan ku adu salat dalam keadaan hampa, tidak merasa manisnya dalam beribadah. Maka ini ada beberapa faktor ku adu. Jadi seseorang yang tidak merasakan manis dalam beribadah seperti dalam solat, yang pertama yang harus diperbaiki adalah solat itu sendiri. Apakah telah memenuhi standar solatnya? Artinya syarat sah solat, setelah selesai rukun solat. Jadi dengan solat dengan ilmu yang pertama. Maka jika solat tidak berdasarkan ilmu, tidak akan mendapati manisnya beribadah. Tidak akan mendapati manisnya dalam solat. Kemudian yang kedua adalah untuk merasakan manis dalam solat, dalam beribadah, maka harus dijauhi daripada yaitu maksiat. Orang yang selalu bermaksiat, walaupun dia solat, maka solat yang dia lakukan, ibadah yang dilakukan, yang tidak akan didapati yaitu rasa manisnya beribadah. Hana merumpok nunggu adu. Maka hati-hati. Orang selalu berkeinginan dengan maksiat, jika dia solat tidak merasakan apa-apa, wajarlah. Karena dia selalu murka ataupun karena dia selalu dalam keadaan berbuat maksiat. Kemudian yang ketiga, untuk merasakan manis khususnya dalam solat adalah usahakan solat katanya berkhusyuk. Di solat yang khusyuk, insya-Allah yang adalah manisnya dalam solat akan didapati. Yang lagi adil heboh yang harus katanya lazimkan untuk tak perbaiki solat katanya. Yang pertama solat dengan ilmu, artinya syarat sah rukun sunat-sunat dalam solat harus dimengerti. Kemudian yang kedua jauhi segala maksiat. Kemudian yang ketiga adalah laksanakan solat, usahakan dengan iaitu sekhusyuk-khusyuk mungkin. InsyaAllah yang langsung akan mendapati manisnya dalam beribadah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah demikian Pak Adul. Silakan yang lain. Silakan yang lain mungkin lah. Yang di baru Tengku Mira nak pertanyaan silakan. Silakan. Hana tungku hananan. Tahu. Mia hana lagi tapi urang yang dalam yang hana typing. Yang nak laki mute. Yang sudah bertanya boleh diganti. Boleh nak tahu. Ya. Assalamualaikum Tengku. Nya suami Tengku yo Mira. nak temannya BO. Oh, suami je. Mungkin Tengku Mira alam, Tengku Mira kala. Silakan Tengku suami Tengku Mira. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli alaihi. Innal hamdalillah wa salatu ala rasulillah. Jadi langsung ya. Jadi bacut gure dikatanya dalam rukun antara rukun sembahyang dengan rukun Islam. Dalam rukun sembahyang apabila dikatanya tak tinggal rukun maka sembahyang ji hanasah. Kemudian le jawaban sabar gure. Ya. Adapun dalam rukun Islam apabila hana tak pubut rukun, contoh hana ada sembahyang, jaga dakun urang nyankan urang Islam dan di manakah perbezaan antara rukun Islam dan rukun sembahyang? Sekian nyan mentang gure, mohon penjelasan daripada gure. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Enggak Tengku suami dan Tengku Mira. Jadi tentang masalah rukun solat. Jika tidak dilaksanakan, maka tidak sah solatnya. Kemudian rukun Islam. Jika tidak dilakukan ataupun jika tidak dikerjakan salah satu rukun Islam, apakah boleh dia dikatakan non-Islam ataupun orang kafir? Tidak demikian. Jadi permasalahannya berbeda.
Islam, orang yang tidak melaksanakan rukun Islam bukan berarti dia kafir. Ya, bukan dia berarti kafir. Cuman nengku dalam rukun Islam nak mengucap 2 kalimah syahadat, baik dua, mengucap 2 kalimah syahadat itu berlaku bagi orang non-Islam ketika masuk Islam. Sedangkan kita yang muslim dari awal mula, lahir bak perut mak, lahir daripada ibu Islam, ayah yang Islam, maka kita hanya disyaratkan untuk mengucap 2 kalimah syahadat, kecuali dalam solat itu beda. Maka rukun Islam mengucap 2 kalimah syahadat yang berlaku bagi orang kafir yang non-Islam ingin masuk ke Islam. Kecuali untuk kita kewajiban di dalam solat. Karena itu adalah bacaan tasyahud. Wajib di dalam solat. Yang solat, kemudian puasa, haji, kemudian zakat, dia tidak mengerjakan, apakah dia dianggap kafir? Tidak. Selama dia tidak mengingkari rukun Islam itu. Dia masih meyakini bahwa zakat wajib, solat wajib, cuma malas dalam keadaan untuk mengerjakannya. Maka dia dianggap adalah orang yang Islam tapi bermaksiat kepada Allah. Nyan lagi yang berarti tentang masalah nyan beda pekan antara rukun Islam dengan rukun solat. Jadi beda-beda aja. Nyanyi rukun solat ni hana tapubut, hana sah solat. Tapi mi rukun Islam bukan berarti dia non-Islam, tidak demikian. Kah? Yang kehina berarti yang na beda tungku suami daripada tungku Mira. Silakan mungkin yang lain. Assalamualaikum Gure. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Gure nyo urang gemu lumpo ba bulan puasa gure kiban gure lumpo apa ke lumpo jalo ba cha ura puasa ke kiban Kan putra kan yang tayang lumpo pu lumpo pulit le burung pu lumpo le kat le siapa lumpo apa lumpo apa ke gure lumpo ke jalo lumpo maksudnya mimpi basah Ya. Mimpi basah di siang puasa Ramadan Ya, kiban puasa. Jadi sah pun apa yang kata. Puasanya tetap sah. Jadi mimpi keluar mani dengan tidak mubasyarah, tidak ada unsur bersentuhan, maka hukumnya tidak batal puasa. Seperti mimpi di siang bolong dalam bulan Ramadan, maka tidak mengapa. Cukup hanya untuk melaksanakan wajib mandi. Mandi, rafa' janabat, kemudian sholat selesai. Jadi tidak membatalkan puasa. Kecuali tak pelemporo. Tak pelemporonya hukumnya batal. Maka tidak boleh di pelemporo. Seperti onani, hukumnya batal. Karena mengeluarkan mani dengan mubasyarah. Walaupun dengan tangan istri sendiri, tetap batal puasa. Yang harus dipahami. Jadi jika tidak dengan mubasyarah, maka hana batil. Jadi hana masalah, tinggal mandi junub dan mandi janabat kemudian solat. Selesai. Puasa tetap sah. Baik, tunggu yang lain. Tunggu Abdullah kiban, tunggu Abdullah. Sehat. Kiban. Abi. Kiban. Gambar kita yang urusnya oleh, beda teman yang Okey. Aku teman yang jangan alih teman yang. Silakan tunggu. Tunggu Permata. Silakan. Nah, hana tak baca taping lah dong. Hana taping tak orang malamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan tunggu Permata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Baiklah Abu Abdullah. Nyo kana tunggu Permata yang tanya. Kebaman. Bah tunggu Permata le baru inang le man. Ada yang untuk uragam tadi. Silakan. Masalah tayamum gure plus surah bacut soal tata cara tayamum. Tata cara tayamum. Jadi tayamum tok kan tayamum karena na sahib jabair karena na luka-luka kan cuman tayamum tok kan. Jadi tambahan dong.
Jadi tata cara tayamum. Tayamum, pajan tak lakukan tayamum di saat itu fakit air. Jadi tidak ada air, maka hukumnya dengan cara tayamum. Ataupun mudarat pakai air. Seperti ada luka ataupun seperti ada sakit yang tidak diperkenankan tersentuh dengan air anggota badan kita, maka hukumnya wajib juga sholat dengan cara tayamum. Maka bagaimana proses tayamum? Yang harus diketahui rukun tayamum itu adalah yang pertama niat, kemudian menyapu dua anggota juzuk daripada muka, kemudian tangan hingga siku. Yang dua. Jadi yang pertama alat jita tayamum, alat jita debu. Gubarnya debu kan tanah lekit. Kan tanah sawah nanti ya kelain. Hanya debu, gubar. Jadi dia bisa meratai hotel tapli yang geken dengan gubar. Debu yang dapat berpindah. Jadi cara kata persiapkan itu wadah ataupun tempat tanah untuk alat tayamum itu. Maka yang pertama tacok dua jaro puduk tepuk bak tanah penuh. Ketika tepuk tanah tak angkat. Ketika diangkat tanah kena boh bak muka, nyan hinan dinit. Jadi niatnya bukan ketika di muka, kan wate terus muka tani. Pajit tani je wate tak angkat. Ulung tayamum untuk membolehkan solat karena Allah. Baru tak boh bak muka. Di sekalian muka harus rata. Rata sampai di bawah hidung. Jika hidung mancung, hidung besek berarti kena apa boleh. Jika hidung mancung di bawah hidung juga berata. Mandum. Yaitu ukuran muka bunung. Kemudian yang selanjutnya tepuk segata. Dan cukup satu kali, tidak boleh 3 kali. Cukup satu kali. Kemudian tepuk segata, kemudian baru tabah. Kena. Jaro kanan, jari kanan, kemudian diratakan seluruhnya. Kemudian waktu itu belah-belahui balik, tinggal balik. Hati ada jarak debu di tangan kanan untuk kiri. Jadi selesai. Yang berata mandum. Jika ada cincin dilepaskan terlebih dahulu supaya baik menghalangi sampai debu. Jadi mudah cara tayamum. Jadi tidak sulit. Yang lagi yang tegak yang kanan. Yang yohana proses itu masalah yang lain. Nanti beda dengan sahib jabain yang kabrat dalam turah nanti. Yang sekilas tentang tata cara tayamum. Enggak menandungku permata. Ni surah bak luka gimana gore? Payah lun tayang le luka aja pada. Bak gaki luka, mia jaro luka kalau ilah masalah. Karena mia jaro luka tetap katanya wajib si solat. Wajaro luka haji kenang pakai perubahan lah ino. Kah kenang le. Nyantai syarat-syarat jabail lah. Syarat ji perubahannya baik melebihi iaitu tempat luka. Baik berat hat. Cuma sekedar hajat mentah untuk tak tipek lakban ji. Kan? Jadi baik berat dah. Mia berat tetap nyan hanasah tayamum. Menanci tayamum bak tempat luka karena lukanya adalah anggota tayamum. Nyan sehingga tetap katanya wajib ulang iadah solat. Karena debu tidak sampai pada tempat yang luka. Yang berwuduk wajib, wajib berwuduk bak tempat yang boleh terkena air. Untuk tempat yang tidak boleh terkena air, maka wajib ditayamum sekali. Jika satu tempat luka. Jika 2 tempat luka, 2 kali tayamum. Yang mana Najib? Kemudian dikarenakan luka tadi, perubahan bunuh adalah bak tempat anggota tayamum, maka solatnya wajib iadah. Wajib iadah tengok. Tapi katanya kau bebas. Terkedi meninggal, maka telah dihukumi bebas oleh Allah. Cuman ketika sembuh nanti, kemudian berwuduk kembali dan wajib disolat balik. Karena anggota tayamum tidak terkena, yaitu seluruhnya juzuk anggota tayamum hang kena tanah. Yang lagi kan, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan mungkin Kiban tunggu Walid Jun. Tunggu permata. Sehingga jauh pertanyaan, si krek topi. Terima kasih Tengku Permata. Apa hukum bayar pajak nak usaha tertentu leh bayar zakat kena pajak lo.
Kena pajak. Jadi pajak ke ban hukum je. Pajak yang sebenarnya dalam Islam kan orang kafir yang sebetulnya. Jadi sebenarnya pajaknya adalah berlaku pada orang yang kafir yang berada di yang diam yang menetap pada negeri orang Islam. Maka pajak aja ada urungnya. Karena ada kedai orang Islam pajak. Yang sebenarnya pajak lagi. Pajak orang yang non Islam tinggal di negeri Islam. Yang lagi yang pajak ni. Cocok je pajak Pak Ji. Baik jenak kan kaji kaya tu tanya Melayu. Kamu balik je. Para haji pun ji yang tukang menetap pada tempat nanggro Islam. Kah. Tunggu ajudan terima kasih. Kah, hanya yang tak boleh. Kemudian di dalam Islam hukumnya